Swahili Kirundi. Siku ya leo, uno munsi, kesho, ejo haza, kesho kutwa, hirya y'ejo hazoza, jana, ejo haheze, juzi, hirya y'ejo haheze, siku iliyopita, umunsi waheze, wiki hii, iyi ndwi, wiki ijayo, mu ndwiza, wiki iliyopita, indwi yaheze, mwezi huu, kukwezi, mwezi ujao, ukwezi kuzoza, mwezi uliopita, ukwezi kwaheze, mwaka huu, uyu mwaka, mwaka ujao, umwaka uza, mwaka uliopita, mu mwaka uheze. Swahili Kirundi. Guys, hari abantu badusavye kugarukana bino vyigwa, twari twaravyigishije twarabirenganye, ariko kubera ko mwadusavye kubigarukana, turahari kubwanyu. Ciao ciao.